Haleluya! Awu sibonga intambama enhle. uNkulunkulu asabele yona. Ah singeneni ezwini lenkosi njalo. Namhla ntambama umoya kaMlimu uthandile ukuthi ngaleli vangeli sikhulume ngokuphiliswa kwabagulayo. We are sincerely grateful for God for having given us this opportunity this evening again to come before Him and listen to the Word of God. And the theme of this evening service is about divine healing. A khensa madyambu yonghasi ya kahle lawa Xikwembu xi nga hi nyika wona. Leswi Xikwembu xi nga hi pfumelela ku nghena ritini ra Xikwembu. Madyambu lawa hi ta va hi vulavula hi ku hanyisiwa ka lava vabyaka. Hi khou livhuwa nga maanḓa nga ano madekwana Mudzimu o ri ṋea hetshi tshifhinga tsha u ḓa ipfini ḽawe. Ano madekwana ri ḓo vha ri khou amba nga u fhodziwa ha vhalwadze. Lapha asinamasalamusi kodwa sinevangeli uhlelo likaThixo ngempilo zabantu. Nawu ekuguleni nasekuphileni kanye nasekungeneni izulu. Amen. Yes. Nawu ngizacela ibandla libekezele. Sizafunda imibhalo embalwa. Yona yodwa iveze sobala maqondana nokuphila kwabagulayo. Abazayilalela kahle bayizwe bayikhole bazaphila bengathandazanga. Ngoba amandla aphilisayo asezwini. Now we are grateful this evening because we are going to be told God's plan. God has all our plans in everything that pertains to this life. In terms of what we need on a day-to-day basis. As well as far as our health is concerned. We are not some kind of magician. We are not some kind of people that believe in something supernatural or something occult or something that has got mystic powers. We believe in the power of the Word of God. And for those that are going to take heed and listen to the Word of God. Because the power is actually in listening to what the Word of God says. For those that have got various ailments, please, the people of God, bear with us because we are going to be ushered into a lot of scriptures. So let us listen to those words that are going to be given to us. And when you listen to the words that are going to be ushered to us, in your seated position, wherever you are, the power of the word is going to give you your instant healing. Hina laha a hi pfumeli eka masalamusi, hi pfumela eka rito ra Xikwembu. Rona rito ra Xikwembu leri nga na pulani ya vutomi bya hina. Madyambu lama hi ta va hi kha hi vulavula hi ta ku horisiwa ka mavabyi. Kambe muingameri va ku mi hi khomela hi namuntlha hi ta hlaya tindzimana to hlaya. Kambe loko n'wo ti yingisisa a swa ha lavi leswaku i khongeriwa. Hi matimba yalawo ya rito ra Xikwembu hi ta hola. Ano madekwana ri ḓo vha ri khou amba nga maanḓa a Mudzimu. Riṋe fhano a ri na masalamusi, ri themba kha ipfi ḽa Mudzimu. Ndi ḽone ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa vha na pulani, pulani dzoṱhe dza vhutshilo hashu. Ri ḓo vha ri khou vhala ndimana nnzhi ṋamusi nga madekwana, zwino ri khou humbela kha tshivhidzo uri vha ri farele kha u vhala hedzo ndimana. Fhedzi kha hedzo ndimana hu na maanḓa a Mudzimu. Vhoṱhe vhane vha ḓo thetshelesa vha tenda vha ḓo fhola nga u pfa hezwo nangwe vha songo rabelelwa. Mark chapter 16. Verse 15 up to 20. Hallelujah. Glory to God. Special verse 19 and 20. Yes. Ngiyafunda ngizabala ngesilungu. Amen. And he said unto them, Go ye into all the world Yeah, Lord. and preach the gospel to every creature. Yeah, Lord. He that believeth and is baptized shall be saved. But he that believeth not shall be damned. And these signs shall follow them that believe. In my name Yeah. shall they cast out the devil. Hallelujah. They shall speak with new tongue. They shall take up serpents. Hallelujah. And if they drink any deadly thing, Amen. it shall not hurt them. Amen. They shall lay hands on the sick, Yeah. and they shall recover. Verse 19. So then, after the Lord had spoken unto them, he was received up in heaven Amen. and sat on the right hand of God. Yeah, Lord. Verse 20. And they went, Yeah, Lord. the Lord in heaven, Hallelujah. but these on earth. Yeah. And they went, since they were sent to say, Go ye. And now they are going. And they went forth and they preached everywhere. The Lord working with them and confirming the word with the signs following. Amen. Mark 16 verse 15 kusiya ku-20. Wathi kubo, hambani niye emhlabeni wonke, nishumayele ivangeli kubantu bonke. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa, kodwa ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyoka. Uma bephuza into ebulalayo, bangabi nacala. Babeke izandla phezu kwabagulayo, basinde. Wathi inkosi sikhulumile nabo, yamukelwe ezulwini, yahlala ngakwesokunene sikaThixo. Besuka labo bayasuka emhlabeni, inkosi sisekwesokunene sikaThixo, bayabashumayela ngokuba babetshelwe ukuthi baye ezweni lonke, bashumayele kubantu bonke, bashumayele ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Amen. Marka 16 verse 15 ku ya ka 20. Kutani a ku eka vona, yanani misaveni hinkwayo, mi ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli. La nga ta pfumela kutani a khuvuriwa u ta hlayiseka, kambe la nga pfumeriki u ta avanyisiwa. Hi wona masingita lawa nga ta endliwa hi lava pfumeleke. Va ta hlongola madimoni hi vito ra mina, va ta vulavula tindzimi letintshwa, va ta khoma tinyoka, kutani hambi va nga nwa nchumu lowu dlayaka wu nga ka wu nga va endli nchumu. Va ta veka mavoko ehenhla ka lava vabyaka, kutani va ta hanya. Hosi kuteloko yi vulavurile na vona, yi tekeriwa etilweni, kutani yi ya tshamisa evokweni ra xinene ra Xikwembu. Loko va ri vona, va suka va ya dyondzisa hinkwako. Hosi yi ri karhi yi tirha na vona, yi tiyisa rito hi masingita lawa ingi ma heleketiwa, ma heleketa rona. Amen. Bantu bakamlimu. Singakayikhatshana. Nansi isimanga. Umnikazi wevangeli usethumile. Uthi hambani niye emhlabeni wonke. Nitshumayele ivangeli kubantu bonke. kwesokunene wathi nxa nihamba ningesabi. Bonke abakholwa kimi belenza leli lizwi abayakukhipha amadimoni, izibonakaliso ziza kubalandela, noma bephuza ukubulala abayikuba necala. Into esiqedile ukukhuluma inkosi yanyuka, bekhangele yanyuka, wenza uwelcome ezulwini, bemamukela uJesu. Iqhawe lasemhlabeni seliqedile umsebenzi wevangeli, bamamukele, wahlala ngokwesokudla akwesokunene sikaThixo, bamhlalisa wahlala uJesu right hand kaThixo. Kodwa labo bathunyiweyo laba nabo besuka sebesiya ezindaweni emhlabeni, yena usehlezi ezulwini ku-right hand kababa. Kodwa lamadoda alaleli amadoda aphethe ivangeli besuka baya ezindaweni, bashumayela, bashumayela isimanga. Inkosi esokunene isebenza nayo, iqinisa ilizwi abalishumayelayo, iliqinisa ngezibonakaliso. Labo nabetshumayela okholwayo laphana, inkosi ibisisehlisa amandla, ilizwi liqine ngayo. Ezo sengiphilile, sengiphilile, obuye laphana, sengiphilile. Inkosi isebenza. Now, before we go any further, before we even go any further, here is the miracle. The Lord of Lords, He had finished His work in this world. And now He was ready to be ushered to be taken into heaven. And before He had actually been taken into heaven, He actually gave a commanding instruction that I have finished what I was supposed to do in this world. Now is your duty, you my disciples. Go into all the world and preach this gospel to every creature. And after he had done that, he was actually ushered into heaven. And there was a welcoming party waiting for him. They were waiting for the heroes of heroes who had accomplished his work. And he was taken and he was put on the right hand side of the Father. And now he has actually told this one that he had heard the commandment. And they were faithful to the commandment. And they went and did as they were told, preaching the gospel unto every nation, unto all the people. And here is a miracle. The Lord is actually in heaven. And these ones are preaching on earth. People that are on earth. Everybody who had heard that word and they believed. And the Lord was actually looking into the crowd. Who is it that has believed? And he was signifying and testifying to the truthfulness of the message that was being preached by actually accomplishing the healing to everybody that was in the meeting. And it was heard in the crowd that praise be to God that he healed. Then there was another sound there. Praise be to God, I have been healed. Because the Lord was working in conjunction with those that was in the world and him in heaven. They were actually combining together, working as a team in unison, accomplishing the power. Hi ke siya kule hi twa timhaka leti hlamarisaka leswaku hosi loko yi hetile ntirho yi va byerile timhaka ta yona, yi va nyike na xileriso leswaku fambani. Hi vona vavanuna lavo tshembeka lava nga suka va khome marito ya vhangeli loko va lerisiwa leswaku va famba hinkwako va famba na yona. Ku twala mhaka yo hlamarisa loko va fambe na yona hikuva a va tshembekile hinkwako lava famba kona. Mhaka leyi a va famba na yona a yi endla swihlamariso. Ri khou vhona hafha ndavha dzine dza mangadza, ri khou tsha mangadza uri hoṱhe he a vha khou tshimbila hone o sia vha laedza mulayedzo a sathu ṱuwa a tshi ṱanganedzwa ngei ṱaḓulu vha khou vha. into the people. There was something extraordinary, something that actually defied the course of nature. That they are going to drink deadly things and they shall not be harmed. That they are going to actually hold the dangerous and the poisonous serpents. And those serpents were not in any way going to harm them. That there were going to be some demons in the midst, and that they were going to cast those demons out by the power in the word of God. A ku nga ri sweswo ntsena lexi hlamarisaka hi lexi lexi hi xi twaku leswaku eku fambeni ka vona va ta khoma tinyoka kambe ti nga ka ti nga va endli nchumu exikarhi ka vona ku ta va na madimoni kambe madimoni yalawa ya ta hlongoriwa zwimangadzo khezwi zwine ra khou zwi pfa uri hoṱhe hune vha khou tshimbila hone vha ḓo fara manowa fhedzi a nga si vha ite tshithu hu ḓo vha na madimoni fhedzi nga dzina ḽa murena vha ḓo vha pandela. Yeah, amnandi amazwi la akwabase Hebrews chapter 13. The eighth verse. Amen. Ah, namhla ntambama abantu bakamlimu. Ngiyajabula, ngiyavuya, ngiyathaba. Ngoba angikuthwala nzima. Hayi, ilizwi likamlimu. Zala mntu kamlimu uhlezi khonapho. Bhekela khona. He is so happy tonight because it's not going to take all that energy. It's not going to have to emphasize too much. There is something that is going to happen instantaneously as the people are seated comfortable in their chairs. When the word of God is being ushered, when they are listening to it and they are believing it, something is going to be created automatically. Namuntlha madyambu lawa mi nga me va ku ni tsake swinene hikuva a ni ku khoma hi matimba a ni na ku tikeriwa ntsena wena loyi nga tshama kwalano xin'wana xi ta hundzu xi ta endleka lexi fanele ku endla xona ntsena languta hale u ta vona swi hlamarisa va nga ri mi nga meri nga ni madekwana ndo takala nga maanḓa a thi na muhwalo a thi khou lemelwa ngauri iwe ngauri wo dzula henefho sedza ngeno u ḓo vhona zwimangadzo zwa mudzimu. Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ.